Teffeɣ-d yiwet tebrat iḍelli. Toutes les pages de KDS partagin-tt. Tavidyut-agi ara wen-d-xedmeɣ ad tili d tazedgant am udfel, am udfel-nni le pôle Nord, dans le Groenland. Donc d tazedgant ad tt-partajin Iqbayliyen. C'est rendre justice i yiwen n yizem. Umi qqaren Ɛemran Ayt Ḥemmuda. Dit Nordin Ayt Ḥemmuda. Voilà. Tabrat-nni i xedmen, ad wen-d-iniɣ, wid i tt-ixedmen, wid i tt-yuran, win i tt-yuran, d wid i ara yinin akk dinna nnejmaɛen, msefhamen akken ad xedmen tabrat-agi-nni. Suffɣen-tt-id, ceyyɛent-tt à les pages-nni akk les KDS, elle a fait le tour du monde. Ad wen-d-sfehmeɣ i wacu mačči d Nordin i tt-ixedmen, ad wen-d-muddeɣ akk les preuves, u ad wen-d-muddeɣ les noms n widak-nni i tt-ixedmen. Ay yerna mi tt-xedmen, ils ont eu un fou rire, ils ont éclaté de rire. Comment ils ont manipulé certains deg Iqbayliyen. Akken teɣram akk dagini, Ɛemran Ayt Ḥemmuda, dit Nordin, victime de l'usurpation. Wid i itebɛen Ɛlilu, twalam akk tavidyut-nni i d-xedmeɣ le 5 septembre. Le 5 septembre. Ad d-hedreɣ d'ailleurs ɣef Nordin Ayt Ḥemmuda. Anda i s-nniɣ les raisons d'emprisonnement et d'empoisonnement de Nordin Ayt Ḥemmuda. Ayɣer i t-poisonin, ayɣer i t-wwin ar lḥebs? Elle est toujours sur cette page. Xedmeɣ-tt le 5 septembre 2025.